Skoko wróbel po desce, szyje budki Teresce. Tereska się raduje i że budki obuje. Obuła je pod płotem, tańcowała z kokotem. Obuła je w stodole, tańcowała po stole. Obuła je pod wozem, tańcowała z powrozem. Obuła je pod murem, tańcowała z kocurem. Wróbel też się radował, że z Tereską tańcował. Przytupuje wróbliczek, chociaż nie moszczewiczek. To jest bardzo wdzięczna piosenka. Bardzo ładnie ją z dziećmi można zrobić, pokazując, co się w niej dzieje. I ja zawsze zachęcam do tego, żeby to nie było tak, że ja pokazuję, a dzieci powtarzają, tylko że dzieci mówią, jakby chciały coś pokazać. Dziećmi teraz jesteście wy. Skoko wróbel po desce. Kto pierwszy, ten lepszy. Jego wybrzeża. Albo może nie kto pierwszy, ten lepszy. To lepszy musi wybrać na przykład skakanie, ale skrzydełka super. No to żeby było, żeby się za dużo... Okej. Skoko wróbel po desce i szyję budki teraz. Szyję budki teraz. Dobra, no to śpiewamy pierwszą zwrotkę. Nie, bo później to już jeszcze tańcowała. Tańcowała. Tak się wydaje. Dzieci by to wymyśliły. Dzieci byłyby za to. Tereska się raduje i że budki obuje. Aha, obuje, to obuje. Tak, tak. Tak, dobrze. Chodzi o ubieranie. Tereska się raduje, że mówi, a mówię, dobra? Od początku śpiewamy.